Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nemeko ka-Aiden McCarthy oyi-centre back phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala kunendaba ezithi ke umfana omdala ususpendiwe angangabikho ke iKaizer Chiefs xa idlala lo mdlalo wayo ke neZamalek apha ngomgqibelo kumagqibela kankqoyi ke we-CAF Confederation Cup ku-group stages, ku-group D. Umfana omdala ke kuthiwa ke lo ka-Aiden McCarthy angangabikho ke baphulaphula ke umfana omdala ususpendiwe. Ndiqinisekile ke into yokubana bakhona ke abazokumreplace phaa ngasemva. Masithi ukuqwalasela kakuhle sizama ukuyijonga imeko ingathi kuzoba nzima ngoba ke noMiguel lo kuvakala ingathi naye akazubakho kule metsha ngomgqibelo. Xa siqwalasela ke phaa sibona uGiven Msimanga, sibone uZitha Khwinika. Sithi sawuthi ukujonga sajonga kanjalo singazi into yokubana ngoku kuzathathwa abantu kudityaniswe nobani kuba ke noBradley Cross ngulona ke angakabikho umfana omdala phaya ke kwiqela leKaizer Chiefs usaqhubeleka nomonzakalo. Abantu abaninzi ke sebebhalile abanye ke kumakhasi onxibelelwano bathi ke banexhala kakhulu ngoba kuzawunyanzeleka kudlale uPaseka Mako phaa kulaa ndawo ibidlalwa ngu-Aiden McCarthy. Bathi banexhala ingathi iKaizer Chiefs izawuthwala ubunzima, ingathi izawuleqwa kakhulu kwelaa cala ke lasekhohlo. Bekurayithi ngoku ke bekudlaliswa phaa u-Aiden McCarthy, noko ebekwazi ukumelana nala madoda ase-Afrika u-Aiden McCarthy phaa kwelaa cala lasekhohlo. Bathi ke ngoku bona banexhala xa kuzongena uPaseka Mako ayizuba sengxakini na iKaizer Chiefs phaa ngomgqibelo. Siyibeke ngohlobo ke baphulaphula, nifanele uba nexhala ngoba kaloku oPaseka Mako badlaliswa namhlanje, kusasa bangadlali, badlaliswa lamini, kusasa bangadlali. Laa nto ke ndike ndava ke nomnye kumphulaphuli ke ethethe sithi ke kuyafuneka into yokubana ke ocoach beqela leKaizer Chiefs bake bangagxekwa, bake banconywe. Ukhona kumphulaphuli bekwabhala ke apha ke kwi-comment yakhe apha ke kumanye amavidiyo wethu esitsho sithi ke kuyafuneka into yokubana ke abaqeqeshi aba xa bethe benza kakuhle bake banconywe. Thina ke sathi sinoloyiko lokubana ke siqhubeleke sibancome ngoba njengoba bedlalise esa skim siye sabaphatha kakuhle kule cawu sisuka kuyo, siwulinde into yokubana ungaphinde ubone sona kwimetshi zayo. Awubona sinye esawufakwa futhi nawe sikwenzela ixhala, ubone into yokubana ababethwa ngoba kuthiwa abakwazi udlala, babethwa ngoba kusetwe iskim esirongo. Nanso qha ixhala ke lenziwa imistake eyenziwa ngaba baqeqeshi beqala leKaizer Chiefs. Iskim esithe sarayithi kwimetshi zayo basikhupha bafake esinye, baphinde bathi imetshi zayo basibambe eso skim sibe right, baphinde basikhuphe bafake esinye. Yiyo laa nto yenza abantu abaninzi singathi ke ngoku abafuni ukubancoma naxa sebethe benza kakuhle ngoba balinde into yokubana kwimetshi zayo bazokwenza eyona nto yake yawesi. Uyabona ke kule kaPaseka Mako masimthembeni baphulaphula ngoba ke uyiplayer yeKaizer Chiefs, nguyena mntu ke uyi-left back nyhani and nguyena mntu ke ebedlala left back napha kuqela le-Orlando Pirates. Mazi ke simnikene laa themba lokubana ke uzawufika ajinqa afike eme, and ke ngoku mhlawumbi iZamalek yawungahlaseli kakhulu ngecala lakhe uPaseka Mako. Masithembe into yokubana ke uzawufika phaa amelane nalawo madoda ase-Egypt weqela ke leZamalek. Kona ke ewe ngeke ningabi naxhala xa kulimale iplayer efana no-Aiden McCarthy okanye xa kususpendwe iplayer efana no-Aiden McCarthy, ngakumbi ke kwimatches iKaizer Chiefs ezojongana nayo. Le ibaluleke njalo le match bazodlala phaa ngomgqibelo. Injalo baphulaphula ke u-Aiden McCarthy umfana omdala kuthiwa ke ususpendiwe. Andazi ke nina into yokubana ke benicinga into yokubana kungenziwa kanjani phaa kwela donga lokugqibela leKaizer Chiefs. Kanize ke nawe namacebo sike simamele, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.